Hopi miembro ta biniendo, nan ta bezig ta join, paso manera boso tur sa e pelea aki no ta pa nos so, e ta pa nos tur den gobierno. Kiko kon polis mes ta mira e akshon? Paso ya kaba ta yegando temporada di fin di aña, di Pasku, i ta mustra ku manera tur hende ta riba un otro ámbito. Sí, esei ta e punto ku mas o menos ta mester ta mustra un poko negativ, pero nos ta den e lucha, nos ta sigui kuné, nos no ta baha te ora ku nos logra. Pa lokual ta e wardanan awe, kon boso miembronan mester opta pa bai den akshon? Tur a bin awe, un par so a bin, tende di otro sindikatonan ku algun a disidí di no join, pero tòg nan ta bin ku lidernan sindikal pa aki mustra nan sosten. Kon kon SPAME ta wak esaki? Wèl, e osunan ku no a join awe ta pasobra nan tin reglanan ku nan mester geef aan 24 ora promé ku nan por kuminsá. Pero nos ta komprondé pa nan, nos sa ku nan ta ku nos. I spa mes, nos miembronan ta yegando poko poko i algun afortunadamente no por yega pasobra spa tin un areglo interno ku leiding kual nos tin ku mantené tòg e minimo sterkte dor di e handhaving di openbare orde. Kiko señor Sologné mes ta premirá di dia di awe? Boso ta keda kinan tot nadere orde? Boso lo kana bai? Wèl, esei ta un pregunta ku tin mi lo debe boso. Narmate momento ku sigui nos lo wak kon e lo e proseso lo kontinuá.